Arkadaşlar selamlar. Kaç gündür video çekmiyordum. Tabletim ve annem saklamıştı, bulamıyordum. Bugünlerde Lego yaptım. Kardeşimin de var. Size göstereceğim şimdi. Arkadaşlar benimki burada, bekleyin yakından göstereyim. Bakın bir saniye. Roket yaptım. Kardeşiminkini göstereyim. Ama kardeşime ben yaptım, kendiminkini de. Şey koydun mu buna bakalım? Hepsini koydum abi. Mayo, gömlek, terlik, çanak. Gezerim kucaklayın. Bakın böyle. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.